Ai ma na botir no hungkanai ma hungta. Hai hingke wngni na. Rang le bo tungsa riya, bo khe twi dewa, khe twi omo rang cherwi salai. Hingke somoyo rang sui rwi hingke bo khoti wngnai la, tei ba thwinai la. Mane khe boni songsar ekta khoti wngo. Hai salai age. Hingke ma songni khe hai le wng songni nai ma hwno. O phosol rok le ma khna hai ta. Bastobo hai. Jai hok, chwng omo uta dongmani kothomano to pura salai manya, bono to jara boyos rok motamuti joto khwnanai o dongmani kereng kothomano. Ta kereng o TV o ta adunik je kotogulo upokoron phaima bagwi bothor to chwng kereng kothomano bisi salai liya, toni projonmo rok to khna liya wng tonnai. Haphano TV o dongmai rok akorok kisa masa phunugo. Nuphur bilingya bo besi, mane kothoma bai mili soya rok wngta, haphano kisa idea le roina mano. Khe ake chwngba o nokhla o si tal kikiring kar yang khung boi rok si, aro si sasai khna rojak, khna rojak. Nongan kereng kothoma phu, o tai tuma tuma yam rok san kereng kothoma rok botira. Hingke puila phailaikha. Phailaiwi ta da okra bo tongo, ram tongkha samaiya. Hingke phailai chwng kisa sorkari sahajyo sanai hai hwnwi, aboro Bamfront ni amol. Chwng sorkari sahajyo sanai hai hwnwi phailaijakmani. Abo chini borom gwnang Lalit Tripura ni MLA. Boni nogo thanglaikha. Thangwi chwng bono koikha. Boirok tukaro kaisa khe spot tongo. Chini adi kalni kaisa koktma. Aro le gotaimani kaisa jaga tongo. Jeta Dongoi rajani koktma hwnwi mani, kaham koktma hwnwi mani. Hingke aro chwng naio, elaka bo develop wngo. Hingke chini ageni ha yaphangni koktma bai no kokhaijak. Karon chwng o Haridwar to Rishikesh o bai ta chini borom gwnang MLA Rampodo Jamatia bai chwng thanglai. O jaga rok je nukmani o dokho jogo, obo dokho raja jogo khai jama, obo jaga phunukjakma rok ta. Mothra o Sri Krishna achaima jaga rok phunukjakmani. Nai nai khe ma bisa chade chade se, bisa chathok bo tei ase. Abo le ha achaini koktma ba aro bono bisa ma cha borok karak. Bono borok swngnai rok phio, dhao khe ta. Jekhane dokho raja jogo khaimani kund rokno borok, obo pitol ni omorok khe dhao khe sajok tong. Oro ni dokho raja jogo khai. Oro soti thwi ya hino. Botra khe phunugo ta. Hingkhe chini omo hinba tamani dalal hinba bo, o chini omo hinba. Chini omo stai bastob o. Bastob mane twi koktma sakai twi khe store wngkha. 100 bak si abo soito ai wng thang amo kheno. Keba chwng twmani aro tak omo mo ano tak abo Proyag. Aro bo Amrita Bindu kwlaima bai se Proyag hinwi palai tong. Hingke mane kuno ongso si komya. Kuno ongso si komya, omo akre ha kwthar. Oro je ghotna wng thangmani bo hai, ani de otonto ang biswasi ta. Oro nwng thango ahai wngnai. Hingke tabuk mamle ang tak oro phai khna, amo nukhai khusi wngkha je prosason agok phaimani. Ang phailiya hinwi tongma se thangliya hinwi hwnmani. Ani bwrwi se ano tini nukhlai rohogo. Khangpha thang nai di hai hwnwi. Hingke nwng aswk thangya kwbangma bisi ba kala. Tabuk bisi 10 kanai na.